Atu zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim tak van duh i cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zong ah hin Bawipa zaangfahnak phan ve selaw Bawipa a duh a dawmi te kan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak an pe cio ko hna seh timi te kha van chim tak van duh i cun a rak ngai te lai ding vialte hna ca zongah Bawipa zaangfahnak phan ve selaw Bawipa a duh a dawmi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih thluachuahnak pe cio ko hna seh timi te kha van chim tak van duh. Bawipa hi khuaruahhar Pathian a si i a um lomi zong umter khotu Pathian tiah nan ti kan timi a si i cucu khuaruahhar a si. Bawipa zaangfahnak hi khuaruahhar taktak a si. Cun Bawipa hi a lung a sau tukmi si, a thin a fual tukmi si i dawtnak Pathian a si i pakhat cu zeidah si ti si ahcun kanghmang Pathian zong si i hnahchuah a neimi Pathian zong a si ve timi te hi kan theih hrimhrim awk kha hong si fawn timi te kha van chim tak van duh i tutan zong Bawipa na kan zaangfah kan hnu zarh zong kha Bawipa na kan zaangfah i kan rak chimmi cu zeidah kan rak chim ti si ahcun cuti cu tlawmpal te van chim tak van duhmi cu Bawipa nih hin kanmah cawnpiaktu ah hin ralkap a hman hna ee timi te kha tlang kan rak tar te. Kan rak tar i ṭha tein khua nan ruah si ahcun Baibal hi ṭha te a rel i Thiang Thlarau bawmh hal bak i a relmi kan si ko si ahcun ralkap hna nih nihin ah Lai miphun Chin miphun hna te hi bantuk i kan tonmi ralkap hna hi i nan theih dingmi cu zeidah si ti si ahcun a kan cawnpiaktu an si. Kan sual kan palhnak a kan hngalhtertu, Bawipa cung i kan sualnak a kan hngalhtertu, a kan cawnpiaktu hna, lam a kan hmuhsaktu hna Bawipa nih hmanmi hna an si. Cucu a fiangmi ca cun nan fian ṭhiamṭhiam ko la te. Asinain nihin ahcun a fiang lomi hi kan pale deuh an si i a fiang lomi hi kan hruaitu deuh an si i a bik in pastor hna an si timi te hi van chim tak van duh ṭhan i hihi nikhat khat cu Bawipa nih kan zaangfah lai i kan pastor hna zong nih hin Bawipa zaangfahnak an hmu te lai. Cu an hmuhnak ding ahcun nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna tiah Bawipa nih a kan chimtermi biafang tete hi nikhat khat cu Bawipa nih a zaangfah ve te hna lai. Cu an theih tikah cu an theihnak thawngin Bawipa sinah sual ngaihchih te a kirmi an si ahcun Bawipa zaangfahnak an hmu ve ko lai timi te zong kha van chim tak van duh i tuten zong a kan zaangfah i nihin ah Lai miphun Chin miphun hna kan nunning te hi hi te hi kan ralrin awk hrimhrim kha Bawipa zaangfahnak a ngan tukmi kan hmuhmi cu hong si i zeitluk in dah ralrin kan hau Lai miphun Chin miphun hna tiah Bawipa nih kan chimter lengmang cu nan theih i cucu khuaruahhar in Bawipa duhning kan nung ti lo ee tiah hin Bawipa nih a kan chimter lengmang i kan khua le kan ram kan nunning khi ṭha tein zoh law Bawipa lung kan tong ti lo ee tiah kan chim te cun Khrihfabu kan nunning kan hruai ning hi Thiang Thlarau lamhruainak si lo kanmah duhning minung duhning in kan hruainak si caah Bawipa lawm ti lo ee kan thangṭhatnak hmanh nih hin vei ah Bawipa hi a hna chungah a phak tik hin a celhcelh ti lo timi kong kha tampi kan chim hna. Cucu nan theih. Cutluk cu bantuk i kan khua le kan ram kong kan sining kong kha cucu kan chim cuahmah tikah hin cu kan chim cuahmah tikah hin hi bantuk in zei kan ti lai online kip in a phun kip in biachim si cio i ṭha tein nan theihmi nan hngalh dih komi cu zeidah si ti si ahcun nihin ahcun hi kan tonmi Lai miphun Chin miphun hna nih kan tonmi kan khua le kan ram kong kan tonmi vialte hna hi kanmah kan ṭhat lo ruangah hi thil hna kan tong timi hi pastor hna nih kan chim kho hrim ti lo. Pastor hna zong nih biatak tein aupi ding kha a rak simi kha kan aupi kho ti lo. A ruang kan aupi khawh lonak cu kanmah hrimhrim kha Bawipa lung kan tong lo. Bawipa duhning kan nung ti lo. Cucaah cun Bawipa nih a rak kan chawnhmi hmai kha Bawipa nih chawn ti hna lo. A stop hna. A stop hna ti kan theithiam ti lo. Cucaah cun kan khua le kan ram kong ah sining zong khan Bawipa nih chawnh duh ti hna lo. Bawipa nawl ngai ve ti lo. Cu tikah cun A bik in pastor hna nih biatak. te pastor evangelist hna nih biatak te aupi ding mi kha nihin ah kan khua le kan ram kong khan an aupi kho ti lo. Cun Bible siang a kaimi Bible siang a kai i cawnpiaktu a si lila mi hna zong nih nihin ah kan tonmi kong ah Bawipa he an hawikomh duh lo caah Bawipa he hawikomhnak an duh lo caah Thiang Thlarau he hawikomhnak an duh lo caah thlacamnak in hawikomh an duh lo caah umti kalti in hawikomhnak an duh lo caah Bible ca an rel tikah anmah fimthiamnak an cawn ning in an rel caah Thiang Thlarau nih a cawnpiak hna lo caah khan nihin ah kan tonmi kong khan Bawipa nih chawn ti hna lo. Bible ca an rel sek ve a chawn ti hna lo i cu tikah cu kan khua le kan ram kong hi a kan cawnpiak kho ti lo. A kan cawnpiak kho ti lo. Kan mifim thiam bak kan bochanmi hna zong nih a kan cawnpiak kho ti lo. Cucaah cun kan sual bak kan sual ruangah ti bak hi a kan cawnpiak kho bak lo. A kan cawnpiak kho bak lo. Kum 2021 February ni khat bak khan hihi a kan cawnpiak kho ti lo. A kan cawnpiak kho ti lo. Zei ruang ti si cun kanmah duhning kan thu kan dir kan kal Bawipa nawl kan ngaih ti lo caah khan cucu Bawipa nih kha a kan chawn ti lo ti a kan chawn ti lo i he chet tiah kan khua le kan ram ralkap le mipi karlak i harnak kha kan sual kan palhnak Bawipa cungah kan sual ko timi kan hngalh khawhnak dingah a kan cawnpiaktu ah a van hman hna tikah cun pastor hna nih an theithiam ti lo a kan cawnpiak kho ti lo he chet tiah misual lo a sual lomi mipi a kan hrem a kan thah a kan hrawh harnak kan pek tiah khan he chet tiah pastor lila nih he chet tiah sual ngaihchihnak caan ah kan sual kan palhnak i hngal in Bawipa sinah sual ngaihchih in clear ding kha Bawipa nangmah duh ning kan nung lai timi kha rak kal lo bak in heh chet tiah khatak khan kanmah kan sual kan palhnak cungah khan he chet kan sual lo tiah kanmah sualnak kan hmuh lo tikah khan ralkap ṭhat lo le minung mipi sualnak hei ti bantuk cu ruangah kha ruangah hei tiah a phunphun ralkap hna ruangah tiah a phunphun hehchet tiah mipi kha a kan chimh a kan cawnpiak a kan hehchet tiah Bawipa duh lo ning khan nunpi kha a kan timh i hehchet kan nihin ah hin a kan hruai cuahmah nak si. Cu vialte hna cu an rak theithiam lo. Cucu a biapi tukmi pastor le evangelist an rak si. Cucu an rak theithiam ti lo. Bawipa nih thil tuahmi an theithiam ti lo caah hehchet tiah Bawipa nih nihin ni tiang hehchet a kan auter i mihrut te hna kan ti. Bible kan pemh lo ruangah ralkap an sual ti te hna kan van chim tikah an pemh kho ti lo i pastor lila nih an pemh kho ti lo i evangelist lila nih an pemh kho ti lo i cuticun mipi zong nih an pemh khawh ti lo tikah cun a phunphun in bia an chim cang bia chuak cang. Cuticun kan kal kan ṭhu kan dir Lai miphun Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna hi cuticun kan nung i Bawipa nih a kan chimter ceumau kan lung a fim khawhnak ding hin ke tlang a tar a phunphun kan tar kan chim kan rel zeitetin dah tlang kan tar lai an theih khawhnak ding tlang kan tar tlang kan tarter Bawipa nih a kan chimter pakhat hnu pakhat in biakam hlun biakam thar Bawipa nih a kan chimter kan lungte hong fian khawh nakhnga tiah a kan chimter nihin ah cun Bawipa bia theih kha kan duh ti lo kan hna kan i phih cang kan hna kan i phih tik cu ngaih kan duh ti lo cu tikah cun Bawipa kan chim ko cang ee kan chim dih cang ko ee na bia hi kan chim dih cikcek ko ee Bible chung i hi kan lung a fimnak ding kan chim cang ko ee ngaih an duh lo ee tiah kan ti tikah hin a ra ṭhanmi cu chim lengmang ko law an ngaih nikhat khat cu kha an ngaih chih ko lai ee an theih ko lai ee tiah a kan chimter lengmang. Kan chim ti lo a za ko kan ti hmanh ah chim duhnak a kan pek ṭhan. Lungthawhnak, chim duhnak a kan pek ṭhan. He chat tiah kan chim ceumau kan hngalh khawhnak dingah nihin ah Bible ca ṭha tein nan zoh si ahcun nihin ah kan khua le kan ram kanmah sual ruang bak ah kan ṭhat lo ruangah ramchung ramleng ummi hna nih Bawipa lung kan ton lo ruangah Bawipa duhning kan nun lo ruangah kan ṭhut kan dir ruangah Bawipa nakin kan duh deuhmi suingun chawva thilri kha cun zeidah si Bawipa nakin kan duh deuhmi Bawipa nakin Bawipa kan duh kan daw kan ti ko nain kan kaa nih a chim nain Bawipa rian ṭuantu kan um ti lo. Cu bang te hna cu he chet a kan chimter, a kan relter i Cucu ṭha tein van ruat law Bible chung na zoh si ahcun nihin ah Lai miphun hna hi Bawipa rian a ṭuantu kan um lo. Baal caah a ṭuanmi bak kan si. Cucu nan fian tuk la. Thiang Thlarau nih an pepter hna si ahcun nihin ah Lai miphun hi Bawipa rian ṭuantu si loin Baal rian a ṭuanmi kan si cu. Cucu nan pep bak la. Thiang Thlarau nih an bawmh hna si ahcun biakam hlun biakam thar tiang nan rel ko a si si ahcun Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna si a si ahcun nihin ah Bawipa rian ṭuan loin Baal rian kan ṭuan cu. Lai miphun Chin miphun hna kan um kan ṭhut kan dirnak in Khrihfabu ah Baal rian kan ṭuan cu a si kho lo cu te. Cu bantuk i Baal rian kan ṭuan si ahcun kan khua le kan ram cu leithuan pei thuan hauh la cu. Ramchung ramleng kan umnak ah hin hnangamnak cu zeitindah kan hmuh khawh la si lo maw? Baal rian kan ṭuan timi hi nihin ah pastor hna nih Baal rian na ṭuan tik hin a zeiti hmanh hngalh awk ṭha lo cu. Cucaah cun pastor hna nih mipi he Baal rian an ṭuanpi hna tikah hin an i hngal kho lo. An i hngalh khawh lo tikah evangelist le kha evangelist Bawipa nih a ka fial tiah evangelist a kalmi hna Khrihfabu chung a lutmi hna nih biatak te i Baal kan biaknak Bawipa rian kan ṭuan lonak le Baal kan biaknak te hna i biatak tein cawnpiak ning kha a rak si i cucu nihin ah cun kan thlahdorh hna. Cucu kan simi bak kha cawnpiak kan duh ti hna lo. Kan si bakmi kha cu a kan tlaitu thluachuah kan hmuh khawh lonak, kan khua le kan ram a rawknak, mipi kan rawhnak, mipi zei thei lo te kan thihnak kha an thlahdorh i an chim duh ti lo i Bawipa nih nihin ah Pathian pennak thawngṭha a kan chimhmi pakhat le pakhat ngaihthiamnak lei kha cu kan chim nain cucu an thlah kho ti lo cu. Baal rian an ṭuannak khan thlah kho ti lo i zeiti hmanh Pathian pennak thawngṭha pakhat le pakhat i ngaihthiamnak ding lam kha cu a ngah ti lo cu. Baal kan thlah lo si ahcun pennak chungah cun a zeiti hmanh a ngah lo cu. Baal kan thlah hnuah Thiang Thlarau nih bawmh i pennak chungah luh ding cu. Cu nun cu Thiang Thlarau nih bawmhnak thawng tein pakhat pakhat kan ngaihthiam khawhnak ding le kan sual kan palhnak kha kan hngalh khawhnak ding khan Thiang Thlarau nih cawnpiak kan hau cu. Cucu evangelist pastor hna kan evangelist nih pastor hna Khrihfabu chung kan luh tikah kan cawnpiak hna lo a si ahcun a zeiti hmanh in pennak chung an lut kho lo cu. A ngah lo cu. Thlah ta law ti lengmang ko la cu. Hi te hi na thlah lo a ngah lo. Baal hi na thlah lo si ahcun zeiti hmanh in Thiang Thlarau nih cawnpiak ngah lo cu. Baal rian ṭuan lio ah hin Baal an biaknak hi na chahpiak hau. Nan kan hrawhpiak hna lo si cun a zeiti hmanh pennak thawngṭha a lut kho lo cu. A lut kho lo. E law an ti lai. E ṭha tuk e an ti lai i nemmam Baal an tlaih ko la. Baal an tlaih peng ko la. Cucu si ko. Cucaah cun evangelist nih hi Baal an biaknak ṭheh bak ding, a biapi bakmi pennak chung i an luh khawh lonak, Thiang Thlarau nih a cawnpiak khawh hna lonak vialte hi kan ṭhehpiak bak hau. Nihin ah cun kan ṭhet ngam ti lo cu. Kan ṭhet ngam ti lo. Cucaah cun harnak phunzip nih a kan den. He chet tiah cathiam lo tiah kan chim lengmang hin nan theih ko cu. Khuaruahhar si lo maw? Cathiam lo te hna hi bantukin pastor evangelist cawnpiaktu hei ti te hna he chet kan au mi te hna hi ṭha tein na ruah si ahcun baya ningzah zong za cang cu. Ningzah zong za cang cu. Pastor kan van fim thiam hna nih hin mipi kan hruai hna tik hin ningzah zong za cang cu. Kan i phuan caan za cang cu. Sual ngaihchih kan i phuan caan zong kha hong za cang cu. Ngai te ti ko lo ahcun mu kan ning zong zah pah ning cu. Pastor nihin kan thut kan dir hi Bawipa nih kan chimter peng. Baal rian tu kan tuan hi Bawipa rian tuan si lo hi. Bawipa rian tuan timi hi nan pemh lo cu mu. Bawipa rian tuan kan pemh nan ti le he chet tiah thlarau tlau kan tlai hna la nan ti he chet Bawipa bia chung hi nan chim nan nan pemh bak lo. Nan pemh bak lo. Ka van chim rih hna la mu. A pemh tuk pa tiah nan ka ti khawh. Asinain nan pemh lomi ti hi ngai hmanh u law. Bawipa rian ṭuan ti cu Bawipa nawl ngaih bak si cu. Bawipa nawl ngaih kan duh lo i Bawipa rian kan ṭuan nan timi khi sullam cu Baal ca dawh kan ṭuan cu. Baal ca a ṭuanmi kan si cu. Tuak law ṭha tein ruat hmanh u. Baal rian dawh kan ṭuan cu. Cucu nan theih khawhnak ding ah mu Bawipa na ka cawnpiakmi kan chim hna la mu kan chim hna lai. Kan chimh tawnmi hna a rak si nain cucu Bawipa nih a ka chimhmi mu a ka chimhmi Zeitindah a si ti si ahcun te cucu kan chim hna lai i cucu kan theih tikah hin zeidah na tuah lai, zeidah nan tuah lai timi te kha nan hngalh khawh lai te. Nan hngalh khawhnak dingah kha nan hngalh i cucu Bawipa lam cu kan zul la maw timi te kha nan i hngalh khawhnak dingah khan cucu ka van chim ṭhan la maw. Ka rak chim tawnmi cu chung cu Bawipa nih ka cawnpiakmi nan lung a hong fim khawh ṭhan rih nakhnga Bawipa nih a kan chimter ṭhanmi chanrelnak pahnihnak a ngan 13 a hme pakua pahra te makha chung kha hong si. Cucu a zapi tein khan cun ka chim kho la lo i te a tanglei zong khan ka van chim kho la asinain an sining kong te kha van chim ka van duh. Cucun an theih khawhnak ning te kha si ko lai i Abijah le Jeroboam kong si. Abijah le Jeroboam kha cucu zeitindah Abijah nih khan a ti ti si ahcun Abijah nih Jeroboam a timi cu nannih nih a ti. Cucu ṭha tein ka ruahpiak hmanh maw? Nannih nih a ti. Nannih nih Bawipa tlangbawi hna Aaron fapa hna le ti Levi mi hna kha ti nan dawi hna i ti. Cucu ṭha tein rak ruahpiak maw? Rak rel te hmanh u. Kha tlawmpal te lawng ka rel lai. Kha Levi mi hna kha nan dawi hna i ti ramdang mi hna bantukin tlangbawi nanmah tein nan i ser hna lo mei tiah Abijah Judah siangpahrang nih ti cu mu Israel siangpahrang Jeroboam kha ti cu kha tuah hmanh. Nannih cu ramdang mi hna bantukin tlangbawi nan i ser lo mei tiah a ti bak kha mu. A ti bak cu a ti tikah cun zoh hmanh u, a ti rihmi hna cu mu, Abijah nih a ti rihmi hna cu mu, ṭha tein ngai hmanh u mu, Bawipa nih cawnpiakmi kan chimh hna la. Aho paoh a ti, aho paoh cawtum no in siseh mu kha ka ngaihpiak mu, aho paoh cawtum no in siseh, tukawng pasarih in siseh, aa thenhmi paoh cu ti Pathian a si ṭung lomi hna tlangbawi ah khan an cang ko ti bak a ti kha. Abijah nih a timi hna biafang mu kha cucu a timi hna cu ruat hmanh u, ruat hmanh u. Cawtum no in siseh ti cu mu, tukawng pasarih in siseh aa thenhmi paoh cu ti cu mu, tlangbawi ah an cang ko e ti, Pathian a si ṭung lomi hna caah a ti cu mu. Cucu nihin ah Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu Lai miphun si e. Lai miphun, Chin miphun hna ramchung ramleng ummi an si e ti. Cucu zeidah kan tuah lai? Zeidah na tuah lai? Bawipa bia cu na zum maw zum hlah? Maw na zum maw zum hlah? Zeidah kan tuah lai? Ruat hmanh, ruat hmanh. Rak ruat u, pastor hna a bik in na ruah dingmi cu pastor, pastor le evangelist zeidah kan tuah lai timi rak ruat u, rak ruat u. Bawipa nih a cawnpiakmi cu kha zoh hmanh u, Jeroboam a ti bantuk in nihin ah Lai miphun nan si e ti. Cucu Abijah nih a timi kha Lai miphun nih kan tlinter, kan nunnak ah kan tlinter mi si. Nihin ah cucu cawtum no in siseh ti kha mu, tukawng pasarih in siseh aa thenh paoh ti. Nihin ah theihter Bawipa bia kan duh hna cu cucu nan pep bal la lo, nan pep bal la lo. A ruang cu Pathian a si lomi hna caah cawtum no in siseh, tukawng pasarih seh ai thenhmi paoh cu an cang ko timi hi nan pemh lai lo caah kan chim rih hna la. Nihin ah cawtum no in a ti, cawtum no in siseh, tukawng pasarih in aa thenhmi paoh a timi kha nihin ah kha zoh hmanh mu. Bible siang kai ai thawhmi hna, Bible siang ai thawhmi hna, Bawipa rian ka ṭuan lai a timi hna nanmah nan si cu. Cucu pei a ka chimhmi cu cu ruat hmanh u, zeidah nan tuah lai timi Bawipa bia tu kha kan theihter hna. Cucu nanmah nawl si ti, nanmah duh te a si la mu. Kha Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu nihin ah kanmah duh in Bible siang kan kai i mipi tukhal kan i chiahnak vialte hi cucu si e ti nan pemh khawhnak dingah tuah hmanh u mu. Hika zawn ah cun pemh nan duh la lo. Zeiruang ti si cun hi bantuk hi a si lo, kan si lo tiah nan ti lai. Pathian a simi pei kan biak ko cu, amah ca pei kan ṭuan ko cu nan ti lai caah nan pemh ni mam la lo. A zeitin hmanh nan pemh bal la lo. Cucaah cun hi cawtum no timi le tukawng pasarih timi hi nihin ah Bible siang va kai i Bible siang va kai i va chuah i tukhal si kha cu bantuk cu an si tiah ti cu. Cu tikah cun cu bantuk in tukhal an si tikah hin keimah duhnak hngal ti lo ah keimah ca rian ṭuan ti lo in Baal ca an ṭuan e ti cu Pathian a si lomi caah ti kha mu Baal caah an ṭuan cang e ti cucu zeidah a si ti si cun nan pemh khawh lai lo caah cucu Bible siang rak kai rak chuah i pastor ṭuan tikah hruaitu i chiah tikah Khrihfabu chung i chiah tikah khan Zeidah si? Bawipa duhning in nung ti loin, Bawipa nawl ngai ti loin, Thiang Thlarau lamhruainak cawnpiaknak kha zul ti loin, kanmah minung nih kan duhning, kanmah nih kan khua kan khan lai kan rel ning i kan tuahmi, kan zulhmi vialte kha cucu Baal ca si cu. Baal caah Pathian a salum caah an i chia ko e ti. Cucu nihin ah pastor le hruaitu kan i chiahnak vialte kha a duh paoh nih kanmah duhmi paoh nih kan i chiah kan i thim i nihin ah Bawipa rian kan ṭuan tiah min kan bunhmi khi Baal ca a si e ti cu keimah duhning si ṭung lo e tiah ti cu mu kha mat cu ti cu ka ruah piak ṭhan rih hmanh a fak tuk caah a fak tuk a biapi tukmi si a biapi tukmi a fak tuk a biapi tuk. Tuah hmanh u. Pathian pennak chung luhnak ding ah hin aw kha Bawipa mithmai kawl ti hi a hau ko eh timi a biapitnak hmanh khin a biapi deuhmi cu hi kan siasal Baal caah kan biaknak vialte hi mipi kan i pumhkhawmhnak vialte hmunkhat ah Baal kan biakṭinak vialte hi kan hrawh hrimhrim a hau. Kan hrawh hrimhrim a hau. Kan hrawh bak hau ko. Nihin ah hin Bawipa nih an cawnpiak mi hna hi khi zei kan ti la Bawipa nih a kan cawnpiak ning te khi a van i dang deuh cio i khi zei kan ti la Bawipa nih an pemhter hna ning kha a niam deuh zong si kho. Asinain pakhat a kan cawnpiaknak kha a sang deuh zong si kho ti. Cucu nan van theihthiamnak ding ah khan nihin ah Baal kan bia timi te hna nan pemh lo si ahcun Bawipa nih a kan chimh tikah hin chim lo kan um kho lo cu. Cu tikah chim lo kan um khawh lo tikah hin zeidah kan tuah lai timi kha rian kan ngei ve cu. Pastor hmanh kan rian a hau ve cang cu. Evangelist kan rian hau ve cang cu. Makhat cu kan theihthiamnak ding ah hin maw ruah awk taktak ṭha tein khuaruah a za cang ee. Khuaruah a za cang ee. Zeititin dah Pathian rian hi kan ṭuan kan ti tikah hin aho ca taktak ah dah kan ṭuan timi hi kan i fian a za cang cu. Kan i fian za cang. Aho ca dah kan ṭuan timi hi min kan bunh le Bawipa ca kan ti ko tikah hin mipi kan i pumhnak biakinn pi ah hin Pathian ca rian kan ṭuan, Bawipa kan thangṭhat, Bawipa kan bia, a sinah thla kan cam tiah kan ti ko tik hin khuaruah caan a za cu. A za cu. Khuaruah caan a za. Pastor hna zong khuaruah caan a za cu. Evangelist hna zong khuaruah caan a za. Ba biakinn chung kan luh tikah hin Khrihfabu chung kan luh tikah hin khuaruah caan pei zat cu. Tuah hmanh mu khuaruah caan za cu te. Zeitindah kan ṭhut kan dir timi te hi kan ruah caan pei zat cu. A min cu kan bunh cu mu, a min cu Khrihfabu chungah kan bunhmi cu Bawipa rian kan ṭuan, Bawipa kan thangṭhat tiah kan ti ko cu mu. Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu Baal an bia, Baal ca rian ṭuan e ti cu. Baal cu nan pemh hoi lo si ahcun keimah ca si loin kan ralpa khuachia pa duh ning in a rian ṭuan e ti cu. Baal cu nan pemh hoi la lo caah Baal cu nan pemh hoi la lo. A pemhmi na cun nan pemh hoi la ti. Nan pemh lai lo caah a tam u pastor nih nan pemh ti la lo. Nan pemh lai lo caah Baal ca rian kan ṭuan timi nan pemh bak lo, nan pemh bak lo. Nan pemh lo caah nan chim kho lo cu. Hi nan rian ṭuan ning, nan chiah ning vialte hi Abijah nih Jeroboam a chimh bantukin nihin a Laimi kong, Lai miphun Chin miphun hna kong hi Abijah nih chim cu zeidah an tuah lai? Abijah nih Lai miphun kong a chim hi teh. Jeroboam kong, Jeroboam bantuk an si ti tikah Abijah nih a chimmi Lai miphun kan kong chim hi teh. Abijah nih kan kong chim tikah zeidah an tuah lai? Anmah duh paoh in ramdang mi hna bantukin tlangbawi in a chia, Levi mi Bawipa nih a thimmi a rianṭuantu ai thimmi hna kha nan dawi hna ee ti. Asia nihin ah pastor hna theihter kan duh ve hna. Nihin ah nan dawi ko hna lo maw zei? Bawipa nih ai thimmi a rianṭuantu hna hi nan dawi ko hna lo maw? Nan rem hna maw? Nan duh maw? Van ka ruah piak ta hmanh u. Khrihfabu chung a ummi vialte hna, pastor, evangelist zong van ka ruahpi ta hmanh u. Van ka ruahpi ta u. Bawipa nih ai thimmi a rianṭuantu hna hi kan cohlang hna maw? Kan rem hna maw? Kan duh hna maw? Van ruat hmanh u. Kan sual kan palhnak kan hngalh khawhnak ding ruat hmanh u, ruat hmanh u, ruat hmanh u. Nan ruat kho maw? Kanmah duhning le mipi duhning in kanmah nih minung kan duhmi kan hawikom kan sining vialte in ramdang mi hna bantuk in tlangbawi nan le chia timi hi Levi mi hna nan dawi ti Bawipa nih ai thimmi tlangbawi kha a Levi mi hna a rianṭuantu a dawi dih hna. Nihin nan dawi ve hna lo maw? Kanmah duh in ramdang mi hna bantuk ah tak lo maw? A ti kha cu bantuk in nan i tuah e, nan i chia e tiah ti tikah hin cucu nan i chia lo maw? Nan i chia maw? Chia hlah. A bawipa palh ma palh hlah. A bawipa lih ka chim ma chim hlah. Rak zoh u, rak zoh u. Abijah nih kan kong Lai miphun Chin miphun hna kong a chim hin rak zoh hmanh u. Bible zong zoh u. Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna cun nan hngalh lai i an cawnpiak hna lo cun nan hngal bal la lo. An zoh lengmang ko lai hngal bal la lo. Pathian pennak nan hngal bal la lo. Kan i hngal kho lo mi cu zei ruangah hi tluk i kan ṭhat lo ruangah kan theitlai kan ei cuahmah lio hmanh pei sual ngaihchih kir cu nan duh lo cu. Kan sual timi nan hmuh khawh lo cu. Kan sual ruangah timi nan hmuh khawh ṭung lo. Cucu Bawipa tuahmi cu nan penh ti lo kha. Nan zoh sek ve, Bible ca nan rel sek ve. Nan hmu ti lo. Bawipa nan pei ti ko cu an zoh len ve ko lai, an rel ve ko lai, an chim hmanh ah nan fiang ti la lo ti cu. Cucu Lai miphun, Chin miphun hna cungah a tlung hme cu, a tlung hme cu, a tlung hme cu. Zeidah an tuah lai? Abijah nih Lai miphun, Chin miphun, ramchung ramleng vialte hna Khrihfabu kong kan i hruainak vialte a chim dup ai. Ram kan hruai ding vialte chim dup ai. Nihla pastor hna kan lung a phim bak lo cu. Nihla Bible siang nan kai, nan thu nan dir Bawipa bia nan chim nan rel ko nain nihin ah kan khua le kan ram kong le kan khua le kan ram a ṭhanchonak ding ah hin mi zei hmang in dah a ṭhancho lai, zeitindah thil hi a kal timi nan pep khawh rih lomi bak hi a mak tuk ka ti, a mak tuk ka ti. Ram ṭhatnak hi Bawipa nawl ngaih si ko lo maw zei? A bik in Khrihfabu, pastor hna le evangelist hna nih a si ko lo maw? Van tuak hmanh. Nihin kha Bawipa nih a kan cawnpiak siangpahrang hna kha siangpahrang hna le tlangbawi hna khan siangpahrang hna nih Bawipa an ṭih lo si ahcun ram a rawk thluahmah. Tlangbawi hna nih Bawipa lam an pial cun ram a rawk thluahmah. Bawipa nih ral kut a chiah hna, harnak phun kip chung a pek hna i cucu nan theih ko cu mu, nan theih ko cu, a tuak hmanh u. Cu bantuk in nihin ah hin siangpahrang hna cu nihin ah a ngai te ti ko lo ahcun pastor hna pi kan si awk si cu. Pastor hna dirhmun pei kan si cang cu. Pastor hna dirhmun ahcun Bawipa nawl ngai si, Bawipa biatak tein Bawipa mithmai kawl si law kan hruaimi hna tukhal hi cawm kho si. Bawipa daw, Bawipa daw usih, a bia ngai usih. Bawipa dawt cu a bia ngaih si cu, Bawipa ṭih cu a bia ngaih si cu te ka tuak hmanh u law. Kannih cu nihin ah Bawipa kan ṭih ning cu kan thi sual lai ti te hna kan ṭih cu mu. Hi tluk a kan dawmi kha, hi tluk a kan dawmi kan ṭihmi phun zakip chung a kan khamhtu, kan ṭihmi vialte, kan tuah khawh lomi vialte a kan tuahpiaktu khuaruahhar a simi hi a bia ngaih ning kha si mu. A bia kan ngaih si ahcun cucu dawt pei si cu, amah ṭih pei si cu, amah ṭihzah pei si cu. Tuah hmanh nihin ahcun ṭihzah nemmam ti hlah. Bawipa cu kan kaan kan dawt kan ti. A bia kan ngai nemmam lo cu te. Kanmah duh pong khua kan sa te. Bawipa nih hin thil pahnih tein a kan cawnpiak lengmang. Pahnih tein a kan cawnpiak lengmang cu mu. Atu ah nan theih dingmi cu Matthai thawngṭha a ngan zeizah dah si kha 25, 31 le 46 te hna khan pahnih in a kan cawnpiak cu mu. Orhlei minung le kehlei minung te hna kan cawnpiak cu tuak hmanh u law kha caan donghnak ahcun ti cu mu. Caan a donghnak kha miphun hna biaceihnak ah a van timi cu kha miphun vialte Miphun vialte hi ṭhen hnih ah ka ṭhen hna lai ti. Ṭhen hnih ah ṭhen an si lai i kha tukhal nih tuu le meheh a ṭhen bantuk in a ti ṭhan rih. Kha tuu le meheh a ṭhen bantuk in a ṭhen hna lai i ti cu mu. Kha orhlei ah meheh cu kehlei ah chiah hna lai i tuu cu orhlei ah chiah hna lai ti. Kha tuah hmanh u law orhlei le kehlei in minung vialte hi a kan chiah tik a si ahcun cucu nihin ah kan nun lio zongah kan chiah ko cu mu. Asinain kan theithiam rih lo. Theihthiam ding kha pakhat hnu pakhat in a ra ding si te. A ra ding si. Cucu kan theih lo hrim ti kha ka chim duhnak si lo te. Minung hi pakhat hnu pakhat pemh ding kan si cu mu. Cucaah cun cu zawn te ah cun pahnih pahnih in chiah i kehlei kong te kha tuak hmanh u law kehlei kong cu zungzal hrem hmun ah a mit lo mei te khuachia le a vancungmi hna tuak hmanh u law chiahnak hmun ah kehlei minung can si cu mu. Orhlei minung cu zeidah si ti si ahcun zungzal nunnak ah um dingmi si cu mu kha zungzal nunnak a hmun a co dingmi si cu mu. Cucu nihin ah kan nun lio hin dawh kan co cuahmah ko cu. Nihin ah kan nun lio hin dawh kan ton cuahmah ko cu. Kan kal cuahmah ko cu. Kha tuah hmanh maw? Cu bang te hna cu pahnih pahnih a kan cawnpiak. Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu kha kan dawt tuk hna hi a kan ti tik hin kha zoh hmanh u law a kan dawt tukmi timi kha cu minung nih hin kan duh tuk i kan cohlan tuk. Asinain cu pin lei kha kan hna kan phih kan. Cucaah a biapi tukmi cu hna phih kenh kha vei ah kan mak i aw hi tluk a kan dawmi hi a bia ka ngai ve la lo maw timi te kha kanmah lei in lungthin ruahnak kan neih khawhnak ding te kha a biapi tukmi si, a biapi tukmi si. Cucaah cun nihin Lai miphun, Chin miphun cu Bawipa nih an dawt tuk timi kha cu kan cohlan tuk, kan duh tuk i asinain Bawipa hi kan dawt ve awk si, a bia kan ngaih awk si tiah tikah cun kan duh ti lo. Kanmah duhnak tlinnak le kanmah duhnak ca lawngah khan kan cohlan. Cucaah nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna hi kan hrin ṭhan a timi Pastor le evangelist pawl hi ṭha tein Bawipa bia rak ngai hmanh u. Zeitin kan ti lai ti si ahcun kanmah duh paoh in kan hrin ṭhan ter hna cu mu. Sullam pakhat hmanh nei lo cu. Nihin ah zumtu kan si, ka zumh kan ti dih lai caah hin Lai miphun, Chin miphun nih kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan siangpahrang hi kan zumh kan ti dih lai. Asinain kan zum maw ti si kan zum lo cu, kan zum lo, naisai kan zum lo. Cucu na palh tuk la cu, na hrin ṭhan ter dih hna cun a ngah lo, ngah lo, ngah lo. Asinain Bawipa bia cu zeidah si ti si cun pakhat hnu pakhat in hrin ṭhan ding, pakhat hnu pakhat in Bawipa kan dawt khawh lonak zong a daw khomi si ding kha Bawipa nih a kan timhtuahmi si. Cucaah cun cawnpiaktu hna le evangelist, pastor, tukhal hruaitu hna a biapi tukmi cu mah kha si. Kha ca zeitluk in dah kanmah a biapi, kanmah a biapit tik hin cu kanmah a biapitnak a ruang cu zohkhenhtu kan si caah Bawipa te kan zoh si cun Bawipa nih a kan tuahpiak ding pakhat hnu pakhat in ka zumh a ti ko nain Bawipa daw lomi hna kha pakhat hnu pakhat in Bawipa dawt kha Bawipa nih a cawnpiak ve hna la cu. Nihin cu Bawipa kan thangṭhat tik hin kan i lawm tuk cu mu. Hruaitu hna zong aw kan ti cu mu. Sinatin Bawipa kan thangṭhat tikah hin kan hngalthiam ti lo cu. Ka Bawipa a duhdawmi ah kan ruah hna tikah cun Bawipa bia ngaih le kan duh ti lo. Ka Bawipa sining kha kan pemh kho ti lo. Cucu Bawipa nih a kan cawnpiak ti lo caah cu Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak ti lo. Cucaah cun hruaitu hna nih zeitluk in dah Bawipa hi kan hal hau. Bawipa hi bawmh kan hal hau. Cuticun Bawipa nih pakhat hnu pakhat zaangfah ding cu zeiruang kha nihin ah hin a kan zaangfah khawh lo. Bawipa a duh a dawmi evangelist Bawipa nih a kan hruai tikah khuaruahhar pi a kan zaangfahnak a kan hmuhter tik i Khrihfabu kan phak tikah Bawipa nih zei ruang dah rian ṭuan lo a ṭuan hmanh ah zei ruang dah anmah kel ning ah a chuah peng. Cucu nan pemh ti lo cu Baal kan ṭhehpiak ti hna lo ca cu Baal ṭhehpiak hna cu te. Cucu Bawipa nih kei ah a cawnpiak mi si cu mu. Cucu kha van ruat hmanh u. Evangelist hna nan nih an cawnpiak mi hna van ruat ve hmanh u, van ruat ve hmanh u. Zei ruang dah Bawipa zaangfahnak an van hmuh ko nain zei ruang dah hi Baal hin an chuah khawh lo? Bawipa hnung an ton khawh lo. A ruang a ruang bal an i tlaih peng an thlah duh lo e ti cu. Pastor nih an thlah duh lo, hruaitu nih an thlah duh lo, mipi nih an thlah duh lo, an thlah kho ti lo. Thiangthlau nih bawmh hau. Bawmhnak ding a lam um ti lo. Cucaah cun zia cu si ahcun chim hna law chim hna law an ngaih si ahcun hi an chuah khawh lonak tuah ding kha tlangbawi nanmah duhning paoh in ramdang mi hna bantukin nan i chiahmi hi hrawk u hrawk u hrawk u law Bawipa nih pakhat hnu pakhat kan luatter hna kan zaangfah hna lai e tiah a ti. Cucu he chet tiah kan au kan au. Sinain nihin ah cun kan hnapat hmanh ah kan ngai duh lo te Khrihfabu hna kan hnapat hmanh kan ngai duh lo a ṭha ko ṭha ko kanmah duh thim te si te kei nih cun ee vei ah kal ko law tiah khan Bawipa nih a ka chimter i cucu kan chimh hna te asinain a ṭha ko ee kan kal duh lomi te hna ṭha ko asinain kan ton ve tik tu ah khan kan ngaih kha chiat ding si lo kan lungfah ding si lo a ruang cu thil taktak Bawipa bia kan ngaih duh lo tikah thil kan ton cuahmah hna. Thil kan ton cuahmah hna tikah hin kan ngaihchiat ding si lo. Hi tikah hin lih kan chim chin lengmang. Lai miphun Chin miphun hi lih chim kan khat cang. Zei ruang dah kan khah ti si ahcun pakhat te kan chim ta hna la. Bawipa nawl kan ngai ti lo, Bawipa bia ngaih kan duh ti lo i Bawipa nih a van lak hna, Bawipa nih a van hrawh hna tikah hin kan i thawh tikah cun Bawipa sinah ai din ti te hna kan chim cu mu. Bawipa dawmi si hei tiah a phun phun in ṭhan vuinak hmanh ah lih kan chim cang cu. Khuazei ah kal lai ti theih hmanh kha lo i kan theih lomi te hna kha lih chim hau cang ko. Lih chim hau cang ko cu. Zei kan ti la kan lungthin tak lo pi chim hau cang. Nan theihthiam ko lo maw? Bawipa nawl ngai ti lomi Bawipa nih a caan za seh hihi ka nawl ngaih ai tim ti lo tiah Bawipa nih a hrawhmi te hna kha aw Bawipa nih a dawt tukmi si tiah kan chim te hna lih chim cang cu a sining si ti lo cu Bawipa sin ai din la kan timi te hna kha nemmam ai din ti la lo ai zei ruangah Bawipa nih kan cawnpiak ko cu te Bawipa bia si ti lo cu. Bawipa bia Thiang Thlarau a chung ummi hna nih cun sualnak an tuah peng lo ti ko cu te. Cu bantuk i Bawipa nih a chimh hna tikah ngawl a duh lomi, a kal pengmi, a lungkhawngmi cu an umnak cu zeidah si? Matthai thawngṭha a ngan 25 30 kha 46 chungah a ummi khuachial a vancungmi hna caah timhtuah a simi hmun ah an phan lai ti ko cu. Cu bang te hna cu aw Bawipa sin ai din cang kan ti cu mu. Cu te hna cu a cheu cu kan kaa lawng na chim kan lungthin na chim lo zei ruangah kan hngalhthiam ka na theithiam maw? A cheu cu hngalhthiam loin kan lungthin kha kan chim tikah lih chim bak kan si ko. Lih chim bak kan si ko cu. Ka tuk hmanh a phunphun in Laimi hi lih chimnak pin kan khat cang cu kan khat cang cu amak tuk amak tuk khuaruahhar bak kan si Laimi hi kan mak tuk ve kan mak tuk asiah cun Lai miphun Chin miphun hna van ruat hmanh u Bible kan tinter mi cu Bawipa na ka cawnpiak mi cu Jeroboam lam a zulmi hi nan tling ee tiah ti tik hin hihi nun hi nan tlinter ee mah duh paoh in tlangbawi nan chia Bawipa nih a thimmi hna kha nan dawi hna timi hi kan nunnak ah Lai miphun Chin miphun hna nih Khrihfabu nih kan tlinter i zeidah kan tlinter rih lomi pakhat ti si ahcun pahnih in a kan cawnpiak tikah hin pakhat cu zeidah kan tlinter lo ti si ahcun a timi cu a hme pahranak pahranak a timi cu Abijah nih a timi cu anih cu zeidah ti ti cun sihmanhsehlaw ti Jeroboam hnga timi mu sihmanhsehlaw kannih tu cu ti Bawipa cu kan Pathian a si i ti amah cu kan hlaw lo e ti amah cu kan hlaw lo ti cu kha nan chim ngam ve hnga maw kan pastor hna Bawipa rianṭuantu hna nan chim ngam ve hnga maw kan chim ngam ahcun ningzak tuk si hnga cu aw Kannih cu a ti kan Bawipa cu kan Pathian si i amah cu kan hlaw lo ti amah cu kan hlaw lo Bawipa rian a ṭuantu ah tlangbawi Aaron fapa hna kan nei ti an rian ṭuantu ah Levi mi hna kan nei e tiah ti cu mu kan nei hna ti cu mu tuah hmanh u law nan ti kho ve maw Lai miphun Chin miphun hna Bawipa rian a ṭuantu tlangbawi kan nei tiah nan chim ngam ve maw? Hruai a rianṭuantu ah Bawipa rianṭuantu an si ko. Khrihfa upa hna hruaitu hna a phunkip in a si ko Bawipa rianṭuantu kan nei tiah nan ti ngam ve maw? Nan ti ahcun lihchim nan si cu, lihchim nan si cu. Zei ruang ti si cun Bawipa nih anmah ramdang mi hna bantukin Bawipa tlangbawi kha Bawipa nih ai thimmi a rianṭuantu ding ai thimmi hna kha nan dawi ti cu mu. Cucaah nanmah kha cawtum no in siseh, tukaw pasarih in ai thenhmi paoh a ti cu. Cu tikah cun tlangbawi an an cang ko e ti cu. Nihin ah pastor kan va cuan kan va kai luklak i kan rak chuang i kan ṭuan ko cu. Khrihfa upa kan i chia, chairman a phunkip kan i chia, kan ṭuan ko cu. Kanmah duh ning lawng ten. Cucu zoh hmanh u, ramdang mi hna bantuk in a ti cu. Bawipa nih a thimmi a ti cu mu. Abijah nih cun Bawipa nih a thimmi hna a rianṭuantu kan nei ti cu mu. Nannih cu nan neih ṭung lo. Nanmah nih pei nan thim ko hna cu. Nanmah nih pei kanmah minung nih pei kan thim ko hna cu. Cate kan ṭial sak lo mai ka nolh rih ko la mu. Zeitluk in dah kan palhnak nan hngalh khawhnak dingah cate kan ṭial i anih khi ka ṭuan la anih khi anih khi ka nawl ngai kha pastor hna nih hruaitu hna nih nan i thawh dingmi cu Nan ngan li nan van laih pah lai i anih khi ṭuan seh anih khi ṭuan seh kan bia ngai la kanmah lei ah kal lai kha kan ṭial kan ṭial i anih khi ṭuan seh anih khi siseh tiah ca kan ṭial kan va thlak kan rel tikah cu an tling ka tuah hmanh u. Cu bantuk Jeroboam bantuk pei kan kal ko cu. Jeroboam bantuk pei kan kal ko cu. Jeroboam nun cu kan tlinter cu ka tuah hmanh u. Cucu kan si lo nan ti ma zei? A cheu le bang cu anmah duhmi bak kha hruaitu bak hna nih khan an thim hna le an tar hna i hi hna paoh hi thlah hna seh tiah an tar piak hna. Bawipa nih man thim hna. An pemh deuh lo i Bawipa nih a thimter ve mi hna a pemh deuh lomi na cun Bawipa rian a ṭuantu ah Bawipa nih an thim hna tiah kan chim te. Asinain khikhi cu zei kan ti la kan theihthiam piak hna hau. An pemh deuh lomi si makhi. Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu Jeroboam bantuk bak in anmah duh in tlangbawi Pathian ca si lomi an i chia timi hi hihi anmah an si ti. Lai miphun Chin miphun hna ti cucu a pemh deuh lomi na cun Bawipa nih an thim hna nawl nan ngai lo an ti khawh men. Mah cucu mithmai ṭha an pek duhnak hna si. Cucu minung hi kha ah chim zia te kha mu an van thiam deuh ca kha bantuk bia an chim ca cu kei cu a chim zia thiam lo i Bawipa nih a chimh te kha kan chimh hna ca cucu sullam a nei lo tuk mi cu kan pemh ning zong ah theih hau cang la cu mah khan pemh ning zong ah khan hngalh thiam hau cang la cu. Cucun zeidah kan duh deuh ti si cun Bawipa nih an thim hna timi kha kan duh deuh la cu tuak hmanh u. Bawipa nih man thim hna kanmah nih dah kan thim hna bawlphen nih dah thim kan lungthin bawlphen nih dah thim ruat hmanh u. Kan duh deuhmi ngeih kan duh deuhmi cu Bawipa nih an thim hna ti kha kan duh. Tuak lo Bawipa bia cu Bawipa bia cu zoh hmanh u. Kanmah duhmi paoh kan i thim. Jeroboam kong cucu a pemh le pemh lo kan um cang la cu kan pemh ning a sang le niam um la cu a biapi deuhmi le biapi deuh lo thleidan thiam hau la cu Thiang Thlarau nih cawnpiak hau la cu ka ruahpi ve hmanh u ka ruahpi ve hmanh u ka ruahpi ve u. Tuak hmanh u law kanmah duh bak i kan i thimmi miphun thleidannak kan i thimmi ka nolh rih la mu a fak tuk caah kanmah nih nan ngan zi kan leih chom i kan ṭuan na le ti nan ngan zi leih chom in hruaitu chia na le pastor kanmah duh hoih ning in Bawipa nih pekmi salo Bawipa nih thimmi salo kanmah nih kan thimmi kan i chiahmi kan i chia pastor bawmtu ah kan i chiahmi bawlphen kan nawl ngai la timi kha kan ralpa Satan a chimmi kha ka chim lengmang mi kha cu zohhmanh ka duh ning paoh ka chiah hna ti cu cucaah cun Bawipa nih an thim hna tiah hin nan ti hna tikah hin vaya Bawipa kong hi bantuk i a chimmi hna zong rak ruat hmanh u. Bawipa nih a chimmi cu kan ralpa Satan nih a duh ning tein kalter hna. Ka chim ṭhan la mu, Khrihfabu chungah hin Bawipa ka duh ka daw a timi hi pakhat um hna seh, a bianabia, pahnih um hna seh, a bianabia, pahnih um hna seh law cu tikah cun minung pahnih thim ahcun kan bawlphen hi ai khat kho. Nan ka fiang nan fiang maw? Minung pakhat um selaw cu pakhat kan thimnak ahcun kan bawlphen fung le kan lungthin le kan ruahnak le kan mit cu aa khat kho. Asinain a dang vialte aa khat ti lo, aa khat ti lo. Cucu na pemh maw? Na pemh maw? A biapit tuk caah na pemh kho maw? Na pemh khawh si ahcun kanmah duhning in tlangbawi Jeroboam bantuk in kanmah tein kan i ṭhiat timi hi na pemh khawh la cu tu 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 tum no tin cawtum no siseh tukawng pasarih siseh ai thenhmi paoh a timi hi cucu na pemh tuk la na pemh tuk la. Cucu pei cu Bawipa nih a cawnpiakmi cu bak cu si tikah hin Lai miphun hna Abijah nih kan kong a chimmi ah hin zeidah kan tuah lai? Rak ngai ko, rak ngai ko. A bik in hiti Bawipa nih a kan chimter te hin a ngaitu hi pastor le evan van siu si law a mak tuk ding sangah cu sullam a nei tuk hnga cu mu. Asinain mipi chung tein a hung si tikah hin Bawipa nih thluachuahnak ka pek ko ee, mipi chung ka pek cuahmah hna e tiah hin a ka chimh ve tik hin kei zong kaa lawm tuk. Mipi cung zong hin ka van i lawm taktak. A ngaimi hna cung zong hin kaa lawm tuk ve. Zeiruang kan ti si cun ngaitu hna, evangelist, pastor tiah hruaitu hna, Bawipa nawl kan ngai ti lo, kan khua le kan ram Bawipa nawl kan ngai ti lo tiah ka van chim tikah hin, Bawipa nih kan chimter tikah hin cucu mipi chung Bawipa zaangfahnak an hmu thiam ah cucu a ka hmuhter tik hin kei zong kaa lawm ve. Ti khuaruahhar si. Atu lengmang cu ka hmuh cuahmah ko, ka ton cuahmah. Bawi zuat ram kan kalnak i ka van chim ṭhan la maw, chim tlak lo te khi si ko nain Bawipa nih a kan tuahpiakmi a ka hmuhter cuahmah, a ka hmuhter cuahmah. Bawipa zaangfahnak kan halmi te a kan hmuhter cuahmah. Santlai lo, santlai lo innchungkhar te Bawipa nih kan halnak te hi Bawipa zuat kal ding hin lam an phih dih kan ti i Bawipa nih a on i a kan phakter tikah hin cu a kan phakter tikah hin a sawhsawh si loin Bawipa nih a kan kirter ve. Khuaruahhar Pathian a sinak a kan hmuhter ve. A mak tuk, a mak tuk. Cucaah cun nihin ah Bawipa nih lungfak tete a kan chimter lengmang mi te ah hin vei ah kan ṭhut kan dir ning a hmaan lo timi te hi a kan chimter mi si. Cucu kan lung a fian khawh nakhnga hi bantuk thil kan ton tikah hin Lai miphun Chin phun han harnak pi zatlaknak pi kan ton tikah hin mi ṭhat lo ruang a si timi ah kan ti lengmang mi hi kanmah sual kan hmu kho hrim lo. Pastor nih kan hmu kho lo i evangelist zong nih kan hmu kho lo. Cu tikah evangelist chung i ai hmu kho hna nih an chim ngam lo, an kaan phih, an kaan phih. Cu tikah Bawipa hi ai lawm lo chin lengmang. Bawipa lung hi a fak tuk, Bawipa lung fak tuk. Cu tikah cun evangelist hna Bawipa nih kan ram te ṭhatter ṭhan lai tiah a chimtu an van um cu kan duh tuk hna. Tim Bawipa nih kan ram a ṭhatter ṭhan lai tiah a chimtu cu kan duh tuk, kan duh tuk. Asinain Bawipa bia ṭha tein na zoh si ahcun cu na duh tukmi cu nangmah an hrawktu ding, cu kan ram a ṭha ṭhan lai tiah a chimmi, a ṭha dingmi, a hmu lo dingmi kha kan si lai. Cucaah cun hihi ṭha tein ruat hmanh u, kan ral dingmi Lai miphun Chin miphun ah kan ralrin tuk dingmi cute cu Bawipa nih hin thenhter ṭhan a duh i cucu ka rak chim lengmang mi si. Nihin ah ralkap kan doh hna i kan ngaihchiat ngaihchiat phun zakip kan tonnak harnak phun zakip kan ton vialte hna nakin ralkap hmanh hi tei hna usih law nihin ah Bawipa bia an si lo caah Bawipa duhning si lo caah sual ngaihchih kan kir duh lo caah Bawipa nih kan ṭhat lo ruangah hi bantuk in Bawipa nih thil tuahmi si tiah kan hngalh duh lo caah cucu kan hngalh lo pinah a chimtu bia Bawipa nih a kan thlahpiakmi kan chim lengmang tik zongah kan ngaih duh lo caah hin cucu ngaih duh lo bu in hi bantuk in he chet tiah ralkap i doh hna usih law ralkap hi tei hmanh hna usih law Lai miphun chung Chin miphun chung lila in cucu kanmah le kanmah te hna a do usih law Cucun zeitluk in dah ralkap kan doh hna nak in zeitluk in dah ngaihchia si deuh lai, zeitluk in dah lungfak si lai timi kha kan rak chim tawn te. Cun khi zei kan ti la Mizoram lei ummi kan unau hna sin zongah a kalmi hna kong zong kan rak chim kha ramchung ramleng ummi ralzaam hna ca zong kan rak chim cang. Cucu kan chim vialte Bawipa nih kan sual ruangah hi bantuk in nan khua le nan ram te kan phan hi bantuk ten thlam tangah plastic tangah kan um ko tiah sual an phuan duh lo si ahcun zeidah kan ton lai? Bawipa nih a kan zaangfah i kan unau Mizo mi hna lungthin ruahnak ah Bawipa nih a zaangfah hna i hi bantuk te a kan zohkhenhter. Hi bang hna hi Bawipa nih a kan hngah. A kan hngah tikah aw kan sual ruang te hi bantuk te si ko i nang cu na ṭha tuk i hi bantuk tein Mizo kan unau te hna zong na kan zohkhenhter tik hin kan i lawm tuk. Kan sual ruang bak si ko. Kan sual te hi kan ngaithiam kan sual ti la lo ee. Nangmah mithmai tein kawl lai nangmah duhning tein kan khua le kan ram zong kan nung cang lai. Ziknawh seh Bawipa na duh lomi vialte hna kan hrawh cang lai tiin ngaihchihnak te he nan um lo si ahcun hi kan unau hna hmang hmanh in Bawipa nih an chuah te hna lai ee harnak phunphun kan tong te lai ee peng khat le peng khat te hna kan i doh a si ahcun Matthai thawngṭha ngan 24 chung te hna ram khat le ram khat an do lai peng khat le peng khat an tu lai timi te hna kha Cucu kha a hung chuah si ahcun zeitluk in dah ralkap kan doh hna i kan ngaihchiatnak nak a let thongkhat in pengkhat le pengkhat nang maw kei maw ti i i hmuh thiam lonak kan i tinak vialte zeitluk in dah fah lai timi kong kha kan rak chim. Cucaah nihin ah Lai miphun Chin miphun hna chungah kanmah le kan khua le kan ram chung te ah hin cucu cu bantuk lungthin a chuahnak hnga lo hi hruaitu hna i ralring u mipi a ralring u kan i ralrin lo si cun cucu a chuah cun ngaihchia tuk sala cu Bawipa bia hi tlinter hlah u Bawipa bia tlinter hlah u Bawipa bia nan tlinter cun zeitluk in dah a fah lai a chimtu hna ca zong a fak tuk la cu Bawipa nih ka nawl nan ngeih lo an ngeih hlei lo kan chimter mi an ngeih hlei lo ahcun ka tuah thluahmah la ti tikah hin cu tikah cun a fak tuk la lo maw A tuah tikah a tlin tikah cun a chimtertu pa zong a celh ve la maw? Rak ruat u, rak ruat u. Kan unau hna nih tong cuahmah hna sel a har tuk la lo maw? Ruat u, ruat u. Nihin ah kan sual ruang ti hi i phuang ko hna si ca. Phuang ko hna ca. Bawipa kan sual ko. Bawipa ral pastor hna ruat u pastor hna nihin ah Hi tluk i kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan siangpahrang nih a kan cawnpiak ko mi hi hi tluk i fiang te a kan cawnpiak ko mi hi ka bia ngai u ka bia nan ngaih si cun ram chung ah hnam te nan um lai tiah a kan ti ko mi hi a bia ngaih duh lo in nihin ah pastor hna nih nihin ah he chet raldohnak he chet tiah rian kan ṭuanpi hna mipi kan sawm hna kan au kan khuan mi te hna hi kan i ngaihchih lo cu a fak tuk la lo maw A fak tuk la lo maw? Tuak hmanh u, tuak hmanh u. A fak tuk la lo maw? Zeitindah kan celh lai? Nainganzi kong te hna a phunphun kan ruah cu Jesuh ah hin zoh ko hna ta kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi hi Genesis bathan tiang zoh hmanh u, zoh hmanh u. Ral i tuk hau ti lo cu. Nen a ral tuk a hau lo ee. Ziah na kan cawnpiak khawh lo? Pastor hna, ziah hme nan Bible thiang kai dah? Khuazei hme nan chia? Tuak hmanh u. Nihin Bible thiang nan kai i nihin ah he chet nanmah nih Bawipa duh lo rian vialte nan ṭuan. Lungthin nan pek dih. Nihin ah nan hrawh dih hna. Nihin ah cawnpiak hna usih law zeitluk in dah ai dawh hnga ti. CNF, CNA kan pale hna zoh hmanh u nan evangelist pastor hna kan mawhchiat rih hna la mu kan mawhchiat ta rih hna lai Bawipa bian kan mawhchiat hna zei ruang ti si cun nihin ah CNF CNA kha ramtang te an rak um cu mu cucaah cun san kan tlai lo timi ti kha an i hngal van ka ngaih piak mu CNF CNA kha ramtang ah hriamtlai te an rak um asinain san kan tlai lo i zeihmanh kan tuah kho la lo timi an rak theih cu tikah cun biaruahnak tein ram ṭhatnak kha an rak bawhmi si nihin ah cun cu an rak bawh tikah cun pastor le evangelist nih Bawipa nawl ngeih in kan ram a ṭha la timi nan pemh duh lo nan pemh duh lo Nan pemh duh ti lo i Bible siang kai nan thin Bawipa nan auh hna le Bawipa nih a duhnak cawnpiak ding ah khan amah mithmai kawl ding Bible ca van rel amah mithmai kawl i Thiang Thlarau bawmh hal i Bible ca van rel pemh thluahmah ding kha an auh hna nain Bible siang lo ko nan va cawnpiak tak hna i Bible siang an rak i cawnpiak hna i nan i za tuk cang i Thiang Thlarau nih cawnpiak ning kha nan duh ti lo i khakha minung nan cawnpiak hna he chan nan chim tik ahcun ram cu a ṭha kho ti lo cu te. CNF CNA kan pal hna nih an pep kho ti lo cu te. An rak pepmi a mak tuk lo maw? Zoh ca cabuai cung i biaruahnak pei kha ram ṭha ding mah te uk ding khan rak tuahmi cu. Asinain nihin ah pastor hna nih, evangelist hna nih nan cawnpiak kho ti hna lo, na kan cawnpiak kho ti lo cu. Bawipa nawl kan ngai lai i Bawipa duhning kan hruai lai i kan khua le kan ram ṭhatnak hi Bawipa nawl ngeih bak na si timi hi na kan cawnpiak kho ti lo. Atu ahcun kha Bawipa nawl nan ngaih lo ruangah kanmah pastor hna, evangelist hna, mipi Khrihfabu siasal bal rian kan ṭuan ruangah harnak pi Bawipa na van tuah tikah cun he chat tia thazaang kan pek hna. Lih thazaang pek cang cu. Cucu pastor hna he chat an i tel ve cang. A phunphun kan ruah. Ramkheng kong ah hei ti te na ramkhel khel lo tim lo hi Bawipa Jesuh na kan cawnpiak mi ko te. Ramkhel khel lo um zia ruah hau tung lo. Bawipa bia ai tlaih mi na cun Bawipa duh ning in kha kan nung lai i Bawipa kan thangṭhat lai i kan ram a ṭha lai, kan ram ṭihphannak vialte a kan dawipiak lai. Zia nan zumh lo. Bible siang kaimi le zia kan zumh lo. A cawngmi le zia kan zumh lo. Hi tluk i Bawipa nih a kan tuahpiak ko mi hi khuaruahhar a sinak kan hmu zah rak ka chim. Zia nan hngalh ko hi te. Siang kai lomi zia hitihin Bawipa nih a kan dirter hnga le a thi ding hmanh a khamh hna hnga. Ka tuah hmanh u mu. Bawipa kha hi tluk i a simi Thiang Thlarau nang cu mu a si kho lomi te na kan tuahpiak mi khi na tuahpiak hna lai tiah kan van hal tikah hin a tuahpiak mak hna a mak tuk. Cu tluk i siang kai lomi kawlki le vai dang a ummi kha Bawipa nih hi bantuk in kha thil a van can tik hi nan ruat kho maw? Nan ruat kho maw? Ka ruat kho bak lo, nan ruat kho mi la lo. Cu bantuk cun pe a kan tuahpiak ding cu zum mu ca, zum ca. Ziah Bible siang kan kai tung. Ziah kan zumh lo kan tuan. Mipi hrawktu, mipi a thattu, mipi harsatnak petu, zei thei lo a thattu kan si cu. Ase ka lungfah ngai. Ka lungfah ngai. Cucu kan theihthiam pe hau cu. Nihin ah cucu kan khua le kan ram kong te zong khan rak ralring u law biatak tein kanmah le kanmah chungin remlonak chuah cun ngaihchiatnak fak tuk ning mi si. Cucaah cun Bawipa sinah kan sual ko timi te hi phuang ko hna usih. Kan pale hna zong atu hnu zongah i phuang ko hna usih. Kan ram a ṭha ṭhan lai tiah nan duh tuk lai. Asinain kan ram a ṭha lai tiah Bawipa nih kei cu a ka chim bak lo. Ka nawl an ngaih si ahcun ti, ka bia an ngaih si ahcun tiah a ka ti ko ca hin nihin Lai miphun Chin miphun hna kan sual ti u law, kan sual ko ti u law. Pastor kan sual bak ko, Baal kan bia bak ko. Bawi Jeroboam bantuk bak in kanmah duh in Pathian rian kan ṭuan kan ti le Baal ca rak si kan hngal lo. Atu cu kan hngalh cang, Baal ca kan ṭuan ti la lo. Nangmah nih na thimmi, nangmah nih nai thimmi, na duhmi hna nih hin ka cucu kanmah nih kan hngal ti lo ca nangmah hmuhsaknak kan hal lai i nangmah hmuhsak hlan ah cu me kan thlak. Cucaah cu kan duhmi paoh me kan thlak caah atu cu nangmah nih na kan duhpiakmi me tu kan zuh cang lai i cu nih cun kha Bawipa nih timi cu zeiti Deuteronomy a ngan 17 chungah zeiti Bawipa ṭihmi ti hruaitu siangpahrang an sinak ning caah khan zeiti Bawipa ṭihnak an hngalh khawhnak ning caah khan Bible chung an Bible ca a nun chung phungbia nawlbia Bawipa bia kha a rel lai e timi kha nan hmuh. Cucun Israel chungah tem saupi a uk khawh nakhnga tiah Bible ca nun chung vialte rel la ti cu. Cucu pei cu cu bantuk minung hna nih cun Bawipa bia kha kha Bawipa nih hmuhsakmi tete nih ṭuan hna selaw cu an ṭuan tikah cun an ṭuan khawh tiang ṭuan ding cu. An ṭuan khawh lo tikah khan ah kha Bawipa daya ka ka ṭuan kho ti lo e an ti tikah khan cucu Bawipa hmuhsak nak lila khan a aiawh i chiah dingmi kha cucu Bawi Bible Bawipa nih a kan cawnpiakmi si i kan duh lo cu cu vialte hna cu cu bantuk van tuah law ṭuan hna seh anmah nih pastor si ta a ṭuan khawh tiang ṭuan seh Khrihfa upa chairman si cu a ṭuan khawh tiang ṭuan seh law cu a ṭuan khawh ti lo tikah cun kha kai din lai ti seh law cu ai dinh tikah cun Bawipa hmuhsaknak tein hnangam tein lungdai tein hmuhsaknak tein a rian aiawh tu ah khan tuah khawh si. Cucu Bawipa nih a duh tukmi Thiang Thlarau nih Khrihfabu chungah rian ṭuan a duh tukmi cucu a kan hngahmi cu thong an tlaknak chuahnak dingah tiah tawhfung tiah a ka chimtermi cucu si cu. Cucu nan duh lo si ahcun nanmah duh si ko, nanmah duh si ko. Jeroboam bantuk nan kal si ahcun nan ton thluahmah lai. Nan ton thluahmah tikah hin a Bawipa nih a chimmi a tlin tikah hin harnak nan phak tikah hin kannih te zeitindah kan um lai? Cucaah kan ruat kho ve lai lo, kan ruat kho ve lai lo caah hi cu tlinter hlah u law Bawipa tu hmunhma pe ko hna usih tim te hi Bawipa bia nihin ni caan hin van i theihter ṭhan hna kha ka van duh i Bawipa nih kan zaangfah seh. Bawipa mithmai te rak kawl law Bawipa zaangfahnak te bawmh rak hal law cuticun Bawipa duhning in a nung thiammi te kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih nan lungthin ruahnak vialte pastor evangelist hruaitu a si ding vialte hna a si cuahmahmi hna cungah Bawipa a ṭihmi si ding le sual ai ngaihchih khomi kan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh.